Mavokuvoko. Hey Madlakadlaka. Iyandinukusela le, iyathambisa kodwa uba ndiyifakile. Ithambisa. Utsho ne? Hayi ithambisa. Oh. Hafu niyavakala. Umthembile phofu Ah, lo mkhulu Maphatha. wakho uMaphatha. Maphatha. Eh. Hayi ame bro. Eh? Abona nondini bolapha? Eh. Hayi ame bro. Utsho. Hayi ndiyaxelela. Eh? Kuthi Friday namhlanje yo, ndaxela konkuza bro. Eh? Ewe. Mthatha isimove. Hayi uthatha izimofu. Ngebambona. Hayi ime bro, ubadlali lo, umzulu lo. Utsho. So KZN nami. Ha? Akaqhelwa. Andijonga ke ndibathembile abezulu. Umbonile mna pha kuyenzeka bekujikela. Kaka bendisokolisa uthi Hayi, hayi wena. hayi. Ndingena nje wathi Hayi, wena hayi. unengxaki namankazana. Hayi hayi hayi. Yabona ngikholwa inyanga enzalo. Ngeke kuphele walibala kuphele kuphela. Hayi hayi hayi. Ndifuna Hayi, hayi, umbona. libala ngaye. Yazi ngathi sesisebenza ngoku because andifuni nombona lo. Hayi wena. Hayi bana wa. Yho hayi ndizifunela omnye. Yho. Ndizifunela Ayifuni omnye. ukwazi kowam kodwa ya Ah, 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 hayi, hayi. Hayi ndakwazi Hayi, ungcolile ke funa wena wakho. ke. Ngcolile. Akafuni wamntu mos lo wakho. Hayi funa mani Ndiyafuna nje ukuthendana. Mandinde ngowam kaloku. Indifunela abantu abafana nawe. Hayi hayi hayi. Hayi Asoze andifuni bantu bafana nawe. Akacingi. Thi. Hayi. Hayi hayi phela ungaphinde ungiyeke la maphatha. Yho. Nabo behle mana into ayijamile. Hayi jabulise jabulise. Hayi. Hey ntwana zam. Hey tala. Hey Kuhle man. Hey. Hey hey hey. Hayi befike befike sisazinokolela apha. Besinokola nje into zethu wena. Hayi ayinto caba. Akho ndlela Sincokola uba basebenze nje. imali singenza njani ukuze siyifumane imali. Ngolesihlanu namhlanje. Hey, Sayenza njani ke imali ke siyifumane namhlanje ngolesihlanu kuba sisele? Eh madoda. Ufuna ke laa mntana lo. Kudala ndamthanda. Nabo laa mntana ozapha. Hayi hayi suphambana. Thi oku mntana. Oh luhlapha. No, that's not your type. Hayi mfundisi. You don't even want to watch for that girl. You drink water most only. You only drink. You don't want to watch. She's not your Xelilanga type, la that mntana girl. uyambona nje ezigqithela lo for wena. Hayi mfundisi. Azindazi Eh kahle. bayeka abantu. Khawujonge wena zijonge. Mdala wakumonela ke lo. Mdala wakumonela lo. Kodwa nina Akayithandi wena. You look like you coming from the chicken house. Aye, You tell can't date her. a girl like that. Tell her. uba Ah, you first you Hey, watch. kwethi You want to date that girl. uqala ukubojonga uphela uba ukweyiphi level. Okay. Uphi uphela? Amyeke yena ulahlwe ndim nje. She left you. Ye, You ulahlwe lying, nguwe man. okanye ulahlwe nguye wena. Ulahlwe ndim phela ndim. Kodwa yena bona bazelogxeka wena. Eh, amyeke Andikwazi jonga. ukuthetha naye. Hey, what do you? Bazawuthatha lo bazawubona. What does he know, Skarky? Hey, this one. Bona kaloku. Bayeka. Bayeka. Amthathe khona. Thatha. Hamba, hey, hayi iyaphambana. Thatha, thatha, thatha. No, we're gonna see. She's not a type. You don't want to watch that Akapasi girl. lamjita kwa. Ah, okay. Akapasi banomona wena. Hlezi nomona lo Watch uthanda and learn. Mfondini, hayi wena hayi angikwazi ke wena. Awuyithandi into enhle wena. Anothetha nothetha. Awuyithandi into Hey, enhle you wena. Awubhanqa nje umtshanethu. You never even saw you with a girl. Don't even have a wife. Ndandihamba nini ndifuna unowabini. Siyaba Thethi lapha. siyaba nguThixo onigoda abantu. Thethi lapha. You don't even have a house. Kanihambeni man. You don't even have a house. Uhlala emva Ah, kwethu. can't Right. You stay by. Hallo nontombi. Hayi, Kunjani? siyaphila Nkosi kunjani? You see, you tell, don't let her touch you, girl. You don't want to wash that one. Uyakunukisela mntanam. Ngandammonela Maybe that umntana girl, maybe that girl, hey, shut up, you. Maybe she can't even breathe now. Yo, that one. Ewe livumba. Ah, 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 yeah, yeah. Yo, vala impumlo. Asake siyibone. Andizokubona abuya naye. Khawume. Abuya you gonna come naye. back? Hey. Ewe. You're smelling Chulakome, that Right. one. I'm telling you. Alright, Oh, you're banomona. gonna see. Banomona. You shut up. Mntanam You. lo. Fana ya serious, ijonge uba serious kwayo. Hayi. It's not your type. Akamlila mntu lo. Alright. Ukade seyikwandini la mntana mfondini jonga la. Usazi old brown ayikubi akabini. Hey man wena uzawuhamba nokwakho wena. Right. You also must go and you must find a Ewe, man, girl. hamba hamba. You stop staying by your mother's Ujola house. namanye amadoda. Right. Staying by your mother's Ujola house. namanye amadoda unendoda yakhe. I'm not surprised about that thing. I Ubekeka saw, mntanam hey, uzolungelwa. I saw this one. This one, I want to tell you something. Uthatha gqithi wena. Yho. I saw him. This one. You saw where? He was kissing another man. This I one. know. Yeah, I know that. Right. Yeah, call that place that they do the bride. Eh, Mary Sizwe. Mary Sizwe, yeah. Sizwe, this one. He kissed another girl. For a sip of It's beer. not a girl, it's a man. Ewe, nam ndiyakuthanda. Uyantana nyani? Ndiyakuthanda. Thixo mazulu. Oh. Oh, God bless. Mna ndikuthembisa izulu nomhlaba, mntanam, soze ndidlale ngawo. As long as uzondithanda. Oh baby, oh mnini, masabe baby. Sa. Ndichaze nawe umntana uleqa uyohamba ngoku. Uyavunya. Ndichaze. Yho, hayi into leponi le nto nomona kangaka nje. Hey, I heard them. Inokuthi bayazalwa ebirthday yakhe Birthday. namhlanje. Yho, Not luxolo, buvuma. avunyiwe, avunyiwe. Avunyiwe, ithembile leyana. Ngifuna ngokwakho. Ndirayithi. Not Ithembile xa type that ugqibelele. one. Hey, shut up, you man. Not Dlangisa's type that one. Awumameli man. He's asking, I heard there, you don't hear English. You Uthi bayazalwa namhlanje. Luxoka, luxoka. Uvunyiwe She say happy umnganam. birthday. Uvunyiwe. Yeah, yeah, Uzocelebrate sele mnganam ngasabuye. Okay ke mntu wam, bye bye. Hambe kakuhle. What? Ya, akandithathanga. I told you. Hey, what did I say? It's not that type, that girl. Ufuna undixelela ihagu wena ucima ngatya ipudding. Tell him. Hayi sukani, inomona. Nomona Okusalayo wena. niyahamba nge-30 nina. Uyahamba. Nina niyahamba. Amaparapara ahamba nge-30. Phambanisa. Uyahamba. Ndizawugcina laa venkile yakho. Uthetha ngamacherry apha wena ufake into zevenkile. Ngoku Uyahamba. Don't talk about the shop. Don't talk about the shop. lo mntu, lo mntu You talk about the girl now. If you are going really to Zim, I'm taking also that shop. Oh, Yeah, I'm also gonna take that shop. we're gonna be a partner. We're gonna be partners. Yeah. Apha sithetha ngalo mntana Take the man. name ibhala Ndangisa and Sithetha Boysman. ngalo mntana. What Not we suka that Abdul. Uyahamba. Thethe lapha. Elapha One man, you're not leaving. Indawo kakade. Uyahamba. Awuvunywanga. Not your girl, that girl. Yeke mhlobo wam. You're ugly. She's not your type. Parapara usakuthi uyacenga. Hani. Ndixelela inyani soze uvunywe mos. Hayi hayi, nifuna ntoni na? Hayi, get out, get out. Eh, Nifuna ntoni kanambena? Thina ngwanhlebengwane gqitha nambena. Hamba. Suka. Hamba. Sis. Ba. Ji. Hey, ndithe wanzalunga mfundisi. Ndiqondile. Iyasebenza nyhani mos le nto. Ndiqondile ubaxelela amazwi ezi. Ah, so ndizixelele. Abathukise lapha kuwe endlini. Jonga, fumane utya abantu bazo ngoku. Jonga, apho ndimthathile la. Uzamthela lo mndindo wayo pho. Ya, eh, phofu nyhani. Uzamthela, umenza Yho, hayi, ndizamthini nyhani. Hayi, khona, Hayi, sika, hayi, ndiyekile. Hayi phona urayithi lo wam. Ngoku funa ndimnike nenamba yakhe ngoku ndingasumfowunela kulo wawo losihlanu Eh, ubhebi. fowunela lo phone into yokuba Ndimfowunele ngoku. Uyawusebenza kwangoku? ingasebenza ngoku ngoku fondini. Eh? Eh, unimthembile maphatha. Hayi inkunzi malanga leya. Hayi ke mavukuvuku. Hayi fondini. Mandibuye kuye mos. Eh, foniye. Hayi, Hayi xofula futhi zavuya ngawo ngibalisela Ya, hayi zakubalisela yes. Hayi mfonela ngom. Ah, mandingathathi masi, mangaphosi masi. Zeke lamazwi ezi. Hayi thula, yeke. Ya, bantu bam. Yanqeni. Okay. Soyihlo. Ifowuni yam kanene. Hi love. Ya ndim baby ulavi. Ndim ulavi baby. Hayi mani wenza ntoni enesiyali kanjani? Awenzi niks? Okay, hayi mani khawuze ufuna ukhe sizoncokola apha endlini. Yho, ndinesiyali nyhani. Okay, sweetheart. So uzandifumana apha endlini ne? Okay ke mina. Yho baby, ndiqondile uba soze ube kanti andiphethanga nto zintle. Amen. Hayi mntu wam. Oh, sithando sam. Yho baby, kanjengoba sithandana nje khandikhe ndikubuze nesiduko baby wam. Mna baby kaloku ndinguMadlangisa. Madlangisa? Yintoni ngathi uyothukana? NdinguMadlangisa kaloku. Ah. Wena ungubani? Ndingumngqongo baby. Hayi, yazi ndothuswa yintoni? Kukho mama bethengisa amagwinya phaa kuthiwa nguMadlangisa, sitshomene kakhulu naye. Oh. Hayi. Hayi ndicinga uba nawe mhlawumbi ngodlangisa. Ha-a, hayi yho, andiyoniksi kodlangisa mna, andiyoniksi. Andihlobenanga nohlobana naloo nto. Wena uzalwa ngumamni kanti? Mna ndizalwa ngumamcirha. Oh. Hayi ndingumngqongo mna straight. Ndingumngqongo. Awu baby wam. Mntu wam kade kube leyithi man. Ndiyacinga uba sekwi-meeting ye-ANC nesihleli i-BGM namhlanje. Ngoku ndiyacinga ingade kube leyithi sithando sam. Okay, mandithathe iinto zam apha erumini ke. Okay ke baby wam. Awu love. Yho. Bethunani. Oh. Baby, uxolo nje kancinci mani. Ndiyacinga masihlale nje kancinci khame ndifuna ukwenza ikhona nje emsinyane. Phantsi ndalibala. Khona nje into sithando sam. Bendifuna sile nto ke nje. Ndizahlala naye sibana wakhe. Funa nje kule nto kukhona nje umzita apha endifuna ndibolekile into kimali. Hayi bo, emnganam. Behle. Yayihlo mani. Hayi mani ikhona into endiyilibeleyo mfethu ukuxelayo ndiyacela kakhawuleza ubuye mani. Uyanceda ndilapha endlini. Ya madoda. Ya. Ndafonela ke ngunobhosi mani. Ngena ku-voicemail le ineenamba ezimbini ke inoba ngunoVodacom lo. Yho. Hayi bo bosman. Ya andim uhlangi ntwana. Ya kanti ukufumane kuleya ndiqomba mandikutatsha apha kule ntuka ngoku MTN. Jonga mani. Kho nto ndifuna unixelela yona mani xa sowugqitha ngompehle niza apha madoda. Balulekile mani madoda ndikhawuleze mani rhurhu. So budas. Itela. Ngundlangi ngoku. Ndithe ndingundlangi. Uthi ngundlangi nje buthetha apha efowunini. Hayi ngumngxongo kaloku kunoba ndifuna ukuthi ndihleli noMandlangisa. Oh, hayi ndicinga. Hayi hayi baby yiwo ndingangundlangi njani umngxongo wonke. Hayi ndingumngxongo mna mntasekhaya. Yho. Hayi baby wam uzabathanda iitshomi zam ngabantu abarayithi. Hayi mna sithembe. Khona baby khange sikhe sithethe into ebhekaphi. Because andiyazi noba unayo umntu. Unayo umntu wena baby? Hayi yho umntu not, umntu not. Oh. Umntu hayi umntu zange ndanaye kuphela yena zange ndanaye. Bendisamfuna umntu qha kuThixo ke wandinika ingelosi entle umhlobo. Wena unawo umntu? A-a, mna naye umntu. Awunawo umntu? Anaye. Good, ndim ndedwa. Wewe Oh wedwa my sana. God. Oh Thixo mazulu. Hayi bo. Behle. Hey tata. Hey mngana. Hey, hey madoda. Hey hey hey. Hey. Hey madoda. Amazing grace. Hey, Hey, man. hey, hey, hey. Hey, they scared One you. day, one day, baby. Come up Yo, first. uxolweni madoda man. Okay. Zamkhupha nje ubaby man. Hey uyakhuluma kwanini intwana Hayi, fika nje siyahamba. Uhambe kahle mntasa. Yeah. Okay, so Yes, you have a nice So big body. Why is Ukhuphe leaving? ndiyeza. Hey, there is something wrong. I'm suspecting something. Maybe that girl, maybe she wants money, man, from Kakade onke amantombi mosafuna imali mfondini. Yeah, because him and he's ugly most for that girl. Okay, hey, Mfumene njani? I never get a girl like that in my life. Maybe hey, this one there is something fishy about that one. But Kakade we'll see. kakade ifishi kodwa ipha emanzini mani yintoni ifishi uthetha ngayo ngokwena? I say maybe Hey mntwana yam, hey hayi ndiyavuma Well, hey, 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 hey hey. I yeah, South Africa is beautiful. You have a girl beautiful like that. I Hayi so hey awuvale phezulu ne. Hayi nanto. devil is a liar. Hey hayi lixoki nyhani Thixo. Hey Hayi. mkhulu. Yo. Sunika nam le nto yayisebenzisa va. Yho nina. Ningoonobhambasi ndinijongile gwexa. Nina ndinixelela uba ngaba undivumile laa mntana zibekwa. Ndaqomba ndizawulenika nina nina ningorhamatyi. Ndizawuzama nini ibe ngathi kakwenzekeni. Hayi kwekwe. Hlala ko. Nca. Nca. Hey, mamelani ke madoda, ikho into ebalulekileyo efuneka ndinixelele yona. Yinto What is it? uyagula. Ngaphandle kwaloo nto mpehle. Mfondini, heyi. Sithe sesiphuma apha ekamereni, gqila umhlaba uyayazi. Ntwana Okay. yakho. Amatyeli uyandazi Yeah. nam. Mamela ke ngoku mfondini. Okay. Ngoku kasibuza neziduko mos nobaby. Yeah. Ngoku ndiqoma ndombuza isiduko. Mfondini baby kasithethe ngeziduko. Ngoku ungumama isithandwa sami. Yo. Wathi hayi mna ndingumathole ndingumagqagqana. Yu yu yu. Oh yara. Yu mfondini bathi sewugqibile ke ngoku. Oh yara fani yara. Sendihlabile mfondini. Hey, ancestors. You must be careful, ancestors. You must buy a black goat for this one. Uthi lo mntana mos akayijambelanga loo nto loyo. Ukuwe yena. Ngoku ucinga uthini wena? Ndumisile mos. Mamela kaloku ntwana. Wabuza lo mntana ingathi understand uba wathi ukhuza nto ngoku baby. Ndathi hayi baby, andikhuzi into because ndiyacinga uba ukhona umama wayithengisile nto ka amagunya, ndasasithanda uncokola kungadlangisa. Ndathi fondini kuye, wabuza ungumni wena, ndathi ndingumngqongo. Ngoku ucinga uthini wena? Ngafuna namyeka, yho, uyavutha umshini wakhe. Hayi kwekho, hayi hayi, sendifuna ukuthi ngoku ngaphinda abuye ngoku ndisandumlenta ngoku, yho. Leave that girl. Leave her for me. You say Moses, she's also using the same stucco. You can't carry on sleeping with the same stucco. Hey, you go to heaven. Give that girl to me, my friend. Hey, same stucco or no same stucco, kwekwe intliziyo yakhe ithi ho ho kubo. Azokubhanqa mna kubo wena uthini? Ndisakubuza elo lizwi. Mnganam, kubo. Ho, ho. Abuzwana ziduko. Okay. Xa ke uzawuba sebasibe xa kumsebenzi kungayoshwama kokwabo. Nantso le nto fondini, uthi lo mntana baby naye ukhethile semntana abantu, uthi lo mntana baby kukho inkomo pha ekhaya kule veki siya kuyo, uthi ndiyacela sithando sam, ndifuna ubonisa ifemeli yam. Ndiqomba uyabona uba ngaba, and then ke ngoku xa ndisiva kakuhle ingathi uhlala apha endulwini. Ethi, andazi kodwa pha endulwini. Ngoku ke kuyafuneka ndishwamile ke ngoku, ndishwamile nakanjani phaa. Sawushwama njani, siyoshwama soyi-two nobaby? Hey, my Ndimxoxisele, ndathi ndiyofaka ii-tiles ngapha, ndinejoke ngapha ya. Ay. Can I ask you something? Ya. That girl's name is not Normally. What is her name, that girl? I think I saw her somewhere. That girl. I think I know her. Because you know most, I'm always going around most of the time. I think I saw her, that one. Hayi. Hayi, yazi ndifunde something. Ungabobuza siduko. Phofu ke wena ke intle le yakho because sengitsibile iziko noko mnganam ke uyayazi loo nto lo. And ke xa usithi uve kamandi kubha ke uyayibona nento obuza ziduko. Don't ask ziduko wena. When you play a cherry. Ungazubuza ziduko. Uyabona thi sika iyazalana ngonale cherry. You must give that girl to me. Yabona wena ufuna ukwenza laa nto uyenze kuphela ucima, ndiyazi naleyo into. Jonga, sumane uthatha abantu bam, zizamele abantu bakho. Uyambona lo ule nto kunomali lo ngowam ndedwa lo, and uthanda mna sani, and awuphinda le nto ke, and ubaby noba ndinomxelela ndiyayazi uba ngaba akho nto noyenza, sesilele noba singashwama soyi-two. Tata ngothi baby, tata ngothi athi naye, ndithi siphume kanje, siphinde siyogqibezela apho siqale khona, siphinde sibuye siyoshwama soyi-two. Banomona apha. Nishwama enyameni. And mhlobo wam mna andizokuba nishwama mos enyameni ndawoninye, nibuye niyongena erumini nibe ndawoninye ngapha niyashwama kwapha, yintoni enye ke ngoku? Qinisa ilantuka mos ikhaya lakokwenu, ifemeli manditsho. Qinisa Iyeke utholo. lithethwa uthi seyisukela kuphela. Stop supporting, hey, stop supporting that guy, man. Wena You know what? ingazawuhamba nawe. When Pearl's coming, when she comes back, I'm gonna tell her that you got no money now. Because if you want me to keep quiet, you give no money me. You give no money to me. Awusatsholo nopheli mos umxelele usukile, usuke ngokulaa nto leya upheli uzithathela unomali lo wakokwenu, ngowakokwenu ngoku awuphinde usuke igazi egazini. Qaqwa, libomvu. Bese fondini andizokunika nomali wena, mxelele uphele uba ndile. Jonga, andikhatha khona ndisayifihla ngoku, uphele lowo wena ungamthatha sana, ungamthatha uphele uhambe. Hayi, hlala, hlala wena. Oh, hayi, Ungamthatha. ayiphumi, ayihambi. Xolo, Ancestors don't accept that relationship. Ya, unazo ancestors wena. Azazi Ancestors noba don't ungumni accept xa uhamba apha, zazi noba ungumni noba uphinda angawazi apha. Awuhlale phantsi ke kodwa mhlobo wam, nyhani. Hayi mntanam, heyi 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 heyi, jonga laa mntana ndishaya ngaphakathi sana. Uphela apha ndicide upakisha impahla ke, athi efika ngaloo mhla afika ngayo ndithatha ngothi ina baby ndinolenka wam na. Oh, hayi, kodwa. Kho nto zayifihla. Nam ndikweli bendithethwa yile ndoda foni, at least noko awunothi uphethe ekhaya fondini, urayithi uphela bambelela apha kophela sapho unomali lona fondini. Uphanjelwe mos apha yithi kontsukuzana. Yazi mntanam, wena uyicingi lona mhlobo. Uyandikhupha nam ngoku. Khawuphume. Hayi bo. Uthe andineetshomi ezininzi, zawudilitha kwa ezi namba. Uphela urayithi nje uphela. Ewe, hamba, tata uphela lowo. Tyhini, nindifisele onondindwa, andinazizamela nto irayithi ebomini bam. Dadewethu ubaby, dadewethu.